КӀентий, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Вай, иншааллахӀ, МогӀастане ду. Хьонке веана. О, лаьмнашкара хӀума гайта луур дара-кх со. Дийнахь Дала хаза кхоьллина хӀума ю хӀара. Дела, адам редко кхочу-кх, наб кхетта Ӏуьллуш йолчу тӀе. Нийят ду-кх Дала мукъ лахь шуна хӀара гайта. БисмиллахӀ. Хьуьлахь гӀерта сан доттагӀа ву. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. МашааллахӀ. Гойтур ю-кх шуна хьажа. Яла! Суна тӀе а эдара, ас хьала а айбина. Бекъар. Кхерийла. Ай, машааллахӀ. Хьажа, хьовсийша, хӀокху беркате. Чанана мега миска бекъар. МашааллахӀ. Хьажа, хьовсийша кхерг. МашааллахӀ, машааллахӀ. Кхуза юха мегар дац, нана. ТӀекхоссийла суна. ДӀахӀотта кхиа. ХӀокхуза лоцуш ю со пекъар. ХӀо, я шазан шуна гайтаргахь тӀевеанера. Кхин кхо метте вогӀур вац. Деча. Шен кху хьаяккха езаш йолуш. Дика кӀелхьарвелира кхунах. МашааллахӀ, машааллахӀ. Мел хаза ю хӀара. Иштта ду-кх шуна, вежарий. Ламахь ларлуш хила. Цхьа минот яьлла. Оцу чано дӀахьо со. ДӀавада-м цуьнах кхуьур вацара. Со дӀавада гӀоьртара со, кхин гӀуллакх ца хилча. Дан дуьхьал ваьлла. Цо хьаькхначул чӀогӀа дуьхьал мо ма хьаькхна. Пекъар цхьа чу ма яхай. Салам-маршалла ду-кх шуьга массаьрга. Дала Ӏалаш войла массо а бусалба стаг, массо а вочу нах.